Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. وقال أيضا: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, kita masih diberi kesempatan oleh Allah. Kita puji Beliau setinggi-tingginya, syukur yang sedalam-dalamnya. Pada hari ini, semenjak subuh tadi sampai magrib, kita masih diizinkan oleh Allah salat berjamaah. Dan kita-kita ini tidak akan pernah tahu apakah kita yang hadir di sini semua akan diberi kesempatan oleh Allah salat Isya berjamaah. Permintaan kita tentu benar begitu. Tapi belum tahu bahwa mungkin ada di antara kita sebelum Isya, ajal kita sampai. Itu yang tahu Allah. Maka, kaum muslimin, setiap kita berjanji dengan teman, jangan ada-ada janji yang pasti. Saya pasti datang. Jangan. Karena yang pasti itu hanya Allah yang tahu. Kita puji Allah, empat waktu sudah kita lalui secara berjamaah. Yang kelima kita harapkan pula. Kemudian, setiap kita sampai hari ini, semuanya tahu berapa isi saku kita, dompet kita, kocek kita. Semua kita tahu ini. Berapa uang kita yang tinggal lagi setelah berbelanja tadi. Tapi tidak satu pun kita yang tahu berapa usia kita yang tinggal lagi. Itu mungkin sebabnya dari sekian ayat di dalam surat yang 114 itu, ada berbunyi ayat wal asr, demi masa, demi waktu. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Illalladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Dan mereka itu saling berwasiat dengan takwa dan saling berwasiat dengan sabar. Jadi, orang yang tidak rugi itu tiga, Pak. Pertama, orang yang dalam imannya, beramal saleh, dan dia selalu berwasiat dengan takwa. Jadi, kalau ada kita orang Islam ini, walaupun rajin salat, pi karajo maadu-adu urang. Dima kongsi urang nak pacah, dima urang nak lago pagai, dima suami istri nak pisah, ya kan? Dima urang badunsanak ancua persaudaraannyo. Kalau ada orang yang sifatnya seperti itu, itu orang-orang yang rugi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, orang yang tidak rugi itu orang yang sabar. Siapa orang yang sabar itu? Banyak sekali cirinya. Salah satunya, orang yang bisa berbuat adil ketika marah. Kamari tu, Pak. Kutiko disulut emosi, orang itu bisa berbuat adil. Itu salah satu ciri-ciri orang sabar itu. Banyak lagi kalau kita sebutkan. Kaum muslimin, setelah kita puji Allah, kita bersalawat kepada manusia pilihan yang tiada cacat baik fisik maupun rohaninya. Kemudian dia dipuji oleh Allah yang menciptakannya dengan salawat. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikatnya bersalawat kepada Nabi itu. Maka kita iringkan Allah yang Maha Pencipta bersalawat kepada nabinya yang istimewa itu. Adam alaihi salam, Idris alaihi salam, sampai kepada Isa, semuanya alaihi salam. Tapi wabil khusus untuk Nabi Muhammad, Allah menyebutkan sallallahu alaihi wasallam. Maka tetaplah kita bersalawat kepada beliau. Semoga Allah dengan kemahapemurahan-Nya mempertemukan kita dengan Nabi yang mulia itu nanti di dalam surga-Nya. Amin. Ya Rabb. Judul kajian kita pada malam ini kita beri judul, kita bersyukur bahwa hampir satu bulan pula kita telah hidup di tahun baru 1444 Hijriah. Yang sangat berkesan di sini bahwa tahun Islam itu namanya tahun Hijriah. Siapa yang mengusulkan namanya tahun Hijriah itu adalah generasi muda. Dan itu diusulkan bukan di zaman modern ini, bukan di zaman telah banyaknya perguruan tinggi, bukan di zaman masa-masa yang maju seperti sekarang, tapi di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Orang tua-tua di zaman itu, ya kan, menerima usul yang muda, yang positif, yang masuk akal. Kabanyakan urang, bapak-bapak, di zaman awak kini nan lah maju ko, ado usul nan muda, banyak urang ndak manarimo. Ya kan? Jan didanga lo lai. Paja tu bara na umuanyo. Awak iduik lah manciakan paek. Ha, paek cieknyo katonyo. Tu ndak ado se cieknyo tu. Kemudian dahulu awak makan karak darinyo. Yang intinya, orang tua-tua seperti itu masih terkontaminasi dengan sifat-sifat Belanda. Kalau yang muda ini dikasih tugas, diterima, dimasukkan, mungkin suatu saat jatah kito nan tuo ko ilang. Ini orang yang berpendirian seperti penjajah Belanda. Di zaman Khalifah Umar bin Al-Khattab, orang tua sudah berpikir maju. Jadi, tahun Hijriah itu usulan di zaman itu. Bukan tidak dilakukan tes oleh Umar bin Khattab, dilakukan. Sebelum usulan ini diterima, apa kata Umar? "Kenapa kalian mengusulkan namanya tahun Hijriah? Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Apa alasan kalian?" Anak-anak muda itu memberikan jawaban. Jadi, ada tiga usul itu. Pertama, kalau kita beri nama tahun miladiah. Jadi, ada usulan ketika itu, nama tahun Islam ini miladiah. Artinya, dihitung dengan kelahiran Nabi dimulai. Ada yang mengusulkan tahun nubuah, dihitung semenjak Nabi diangkat oleh Allah jadi rasul. Kata anak muda tadi, "Kami yang muda-muda ini, kok gadang baru tabao di dagiang. Kok tinggi baru tabao di ruweh. Kok diambuih kami gambuang, diisok kami kampih. Tapi kami memberikan pendapat ini, kalau kita beri nama tahun miladiah, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan oleh ibunya, itu zaman, di zaman itu namanya zaman jahiliyah. Anak-anak perempuan yang lahir itu begitu diketahui kelaminnya perempuan, dibunuh, malah dikubur hidup-hidup. Jadi, belum ada kemajuan di sana itu. Sedangkan anak perempuan itu panyambuang katurunan. Jadi, kalau disesuaikan jo pandapek urang Minang, setelah Minangkabau ko dimasuki Islam, Pak, labiah tinggi peradaban awak dari urang jahiliyah di zaman itu. Kenapa? Di urang Minang paguno anak padusi ko, Pak. Kok dapek anak padusi ibarat cincin jari banih, bungo satangkai di alaman, pamenan ayah jo bundonyo. Ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Akan ditanya orang nanti, berapa anak perempuan untuk menyambung keturunan? Bangga urang awak punyo anak padusi. Tapi di zaman jahiliyah, anak perempuan dikubur hidup-hidup. Jadi, kalau kito agiah namo tahun miladiah, Pak Khalifah, rasonyo kurang tapek namonyo itu. Ini jawaban anak muda itu, Pak. Jawaban yang akurat, yang masuk akal. Kalau kita beri nama tahun nubuah, juga kurang tepat. Karena ketika Nabi diangkat jadi rasul, itu orang yang semula menyayangi, mengasihi, memberi beliau gelar Al-Amin, berubah total 180 derajat, menuduh Nabi sesudah itu tukang sihir. Menyebut ayat yang disampaikan Nabi, cerita dongeng-dongeng orang terdahulu. Ya kan? Jadi, kaum muslimin, belum diterima di tengah-tengah itu kebenaran Islam. Tapi, Pak, kalau kito agiah namo tahun Hijriah, kata anak muda-muda tadi, itu tapek bana, Pak. Kenapa? Setelah Nabi hijrah, Islam itu merambat ke seluruh dunia. Sebelumnya didahului dengan perjalanan hijrah Nabi yang penuh dengan cobaan-cobaan berat. Jadi, kembali kepada ayat pendek tadi, Pak. Kalau seseorang itu sabar menerima cobaan-cobaan berat, orang itu akan berhasil. Jadi, kalau kita ditimpa musibah, ditimpa cobaan, jangan merasa diri kita akan gagal. Ya kan? Adi awak capek se diambiak kesimpulan, Pak. Kalau dapek musibah, ah, ko ndak ado harapan ko. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Itu sakadar pantun tu nyo. Di dalam Al-Quran, orang yang sabar itu akan berhasil. Sabar, kaum muslimin, ado juo urang bapandapek, nan tak mambaco, nan tak mangarati, saba tu ado batehnyo. Kalau dalam agama, sabar itu tiada batas. Ya kan? Kenapa Nabi disebut berhasil setelah hijrah itu? Sehingga Khalifah Umar bin Khattab mau menerima usul anak muda, tahun Islam itu dinamakan tahun Hijriah. Nah, coba kita lihat. Pertama sekali, mungkin kita, bapak-bapak, ya, kita yang sekarang, yang di Masjid Agung ini, belum ada mendapat musibah sehebat Nabi itu. Apak alah mancubo di rumah awak sandiri, dikapuang dek urang, langkok jo sanjato, urang ahli-ahli ilmu bela diri, maintaian apak lalok di rumah tu ka dibunuah. Alun ado mungkin lai. Ambo akui gai alun ado deh. Nan katibo ndak jaleh deh ambo. Belum ada, Pak. Dan orang mengancam melalui telepon saja, "Awas Ristawardi, ang pulang mangaji tu ambo bunuah," beko. Alun ado doh, Pak. Sampai kini. Nabi itu yang dialaminya. Kaum muslimin, bagaimana solusi-solusinya? Itu karena Nabi itu sabar, dibimbing oleh Allah. Solusi yang pertama, datang Jibril. A kecek Jibril ko ka Nabi, ya kan? Dek Nabi ko urang Arab, tu jo bahaso Arab nyo sampai, ndak jo bahaso Muaro Paneh nah. Apa kata Jibril kepada Nabi? "Ya Rasulullah, la tabit ala firasyika hadzihil lailah." Jangan engkau tidur di alga spring bedmu malam ini. Nyo namonyo batuka-tuka ko mah tiok tahun, Pak. Kalau samaso urang gaek ambo nikah, namonyo alun alga spring bed, a namonyo tampek kui. Tampek kui namonyo. Biliak untuak palatakan tampek kui anak daro jo marapulai nan baru nikah tu, sapas-pas biliak tu. Ndak ado bisa dilatakan paragaik lain lai. Ciek tampek tidua so, itu ukuran biliak kutiko tu. Cubolah Apak pareso, biliak-biliak rumah gadang bagonjong di kampuang awak. Tu ndak ado nan gadang biliaknyo. Kan? Biliaknyo ketek-ketek, satampek-tampek tidua tu sajo. Kalau urang nan punyo rumah tu anaknyo manikah, urang tu lai agak barado, kok ado toalet, lamari ketek untuak bacamin, palatak-latakan badak tu, tu di lua lataknyo lai. Lamari untuak manyimpan kain di lua lo. Para jemaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, kapan kita sebagai marapulai bisa lalok di biliak nan partamo tu? Kalau awak minantu nan tuo, malakik jodoh adiak nan padusi, adiak bini awak dapek lo. Iya kan? Lalok awak 3 tahun di biliak tu, tu ado adiak ka padusi, adiak padusi awak ka babini ciek lai. Awak nyimbau di mak rumah lah tu. "Sutan, iko kawan Sutan lah dapek," urang awak manyabuik pambayan, kawan sarumah. Ah, Sutan pindah ka biliak nan kaduo lai yo. Ah, marapulai nan ka naiak baru tu lo di biliak itu lai. Iya kan? Nah. Apak jo kasua biaso, salalok gawa lai tampek kui, jadi tingga sinan. Ndak lo paralu dek awak tu lai, ado anak lah pandai marangkak, kalau di tampek kui tu nyo lalok, jatuah nyo ka bawah. Alah, kasua sabalatak di lantai palupuah tu lai. Ah, nan Sutan nan baru ko nan di tampek kui tu. Indak batambah ambali lamari ciek lai tu doh. Apak cari se peti ketek, baju apak nan di lamari sinan tu, dialiah ka bawah. Di peti ketek. Ha, ambo simpulkan, ado adiak padusi gak balimo, rumah tu limo ruang. Ya kan? Ka balaki nan paliang bunsu. Ha, ya kan? Apak lah tasasak ka dapua. Acu itu urang Minang manyindia minantu, Pak. "Bueklah rumah lai, Sutan," cek. "Ndak tamuek lai," cek. Ha, cek. Apa kata Jibril? "Innallaha ya'muruka bil hijrati ilal Madinah." Engkau ka bajalan jo ambo malam kini hijrah ka Madinah. Jadi, di ma ambo lalok, kata Nabi. Jadi, Ali bin Abi Thalib, Pak, ketika itu tidur di rumah Nabi. Kenapa? Nabi ketika itu, kaum muslimin, sudah kamatian istri, namonyo Ibu Khadijah, alah diganti jo Ibu Aisyah, tapi alun dipulangi. Urang Minang manyabuik nikah ganggang. Atu. Jadi Ali lalok di rumah beliau. Cara-caranya bagi Allah, ya kan? Disuruh Ali manggantian tampek lalok Nabi. Nabi ka tampek lalok Ali. Ini strategi, kalau rumah ini didobrak oleh orang Quraisy, dia langsung masuk kamar, yang tidur di kamar beliau Ali. Ali, beliau di kamar Ali, Ali di kamar beliau. Andaikan orang Quraisy itu membacok dengan parang, ya kan? Nan ka kanai tu Ali, karano Rasul di kamar Ali. Iko disampaikan dek Nabi ka Ali. Ceritanya begini, Ali, mau ndak kamu tidur di tempat tidur saya untuk mangicuah urang Quraisy? Kan alah ambo tarangan tadi tu. Kalau awak Ali, bah. Lai talok. Barati iman awak lamah dari Ali, dek aniang se. Di bawah Ali iman awak tu, Pak. Apa kata Ali? "Saya mau, ya Rasulullah. Andaikan saya dibacok di bawah selimut oleh orang Quraisy, saya mati ndak bisa mengelak, darah saya terserak di muka bumi ini, darah saya akan bicara di akhirat nanti bahwa Ali mati syahid membantu hijrahnya Rasulullah." Kironyo Ali tu mati syahid jo, Pak. Sadang sambayang dicido urang. Nyo jadiannyo jadi Allah mati syahid. Kutiko tu ndak. Sabab urang Quraisy ko ndak lanteh lo angannyo mandobrak rumah Nabi tu doh, Pak. Ndak lanteh angannyo doh. Padahal rumah itu hanya batang-batang korma, daun korma, palapah korma. Ndak tagok gitu. Tapi manduo lo paruiknyo ka mandobrak rumah Nabi. Kenapa? Karena Nabi itu sabar. Nabi sabar tu dibantu oleh Allah. Nabi itu kekasih Allah. Jadi kalau kita mengikuti kesabaran Nabi, kita pasti jadi kekasih Allah. Jadi, bara nan ka bijaknyo bini apak, mantiak bacilalek di bibia, jan dicaraian, saba sajolah. Labiah-labiah kalau anak jo cucu lah banyak sinan. Iya kan? Lain lo awak bamain jo cucu ko, Pak, pado bamain jo anak kutiko ketek dulu. Sabar saja. Labiah-labiah kalau urang rumah tu lah gaek lo, lah 65 lo umuanyo. Tu lah biaso tu cilako gaek nyinyia. Saba sajo, Pak. Ha. Sadangnyo berang-berang tu dibalian kacang padi. Kalau malam ko nyo berang dibalian martabak Mesir. Jadi dalam hidup ini, orang yang tidak rugi adalah orang yang tidak menyia-nyiakan waktu, orang yang beriman, orang yang beramal saleh, orang yang kerjanya wasiat-wasiat yang benar, dan orang-orang yang sabar. Apa curitonyo, Pak Ustaz? Dek urang Quraisy tu ndak lanteh angannyo mandobrak rumah Nabi, iya kan? Nyo nantian se Nabi kalua. Kiro-kiro kalau inyo manantian Nabi kalua, sadang lalok atau sadang jagonyo? Kalau sadang lalok tu takicuahnyo. Jadi inyo ndak lalok-lalok. Tapi baa ko bisa Nabi kalua? Ah, inilah peran Allah, Pak. Jadi dalam hidup ini, keberhasilan yang kita dapat, jangan dikatakan itu kemampuan kita. Tapi peran Allah yang membuat kita berhasil. Sarupo kami mubalih ko lah, Pak. Mangecek, dikecekan awak santiang manyampaian kaji. Tibo-tibo sarupo kini ko, nyo tahan lidah tu di Allah bitu sa, lakeknyo di langik-langik. Tu jamaah ko manga ustaz ko bitu sa. Ndak pandai ngecek lai. Jadi semuanya peran Allah. Kaum muslimin, makanya saya kalau ditanya orang, ya kan? Tadi jolong tibo, sorang se kamari, Ustaz, batigo. Hanyo caliak ambo baduo jo anak ambo. Ma sorang lai, Ustaz? Sorang lai Allah. Di kama pai awak, Pak, kalau ndak jo Allah, ndak taiak langkah doh. Jadi Allah yang menyampaikan kita ke sini. Kadang-kadang awak talonsong sajo, Pak. Lah lamo badan ko sakik, lah ubek awak ilia mudiak. Ado kawan mambisiakan, "Pai barubek ka sinan, nah." Iya kan? Sudah barubek sinan, takdir Allah tu awak sehat. Yo hebat nah dokter sinan. Nan takana dulu dokter tu hebat. Ndak teringat bahwa yang menyembuhkan Allah. Sia sajo, bapak-bapak, kalau lai mambaco Al-Qurannyo, surek Asy-Syu'ara, ndak ciek jo dokter santiang ubek paten nan manyehatkan panyakik doh, Pak. Dokter santiang spesialis apo sajo, jo ubek paten nan manyehatkan urang. Itu Allah mangecek. "Wa idza maridtu fahuwa yasyfin." Apabila sakit, Allah yang menyembuhkan. Jadi, apa saja keberhasilan kita, Pak, nyo tanyo dek kawan, ini adalah anugerah Allah. Alhamdulillah. Sampaian ka kawan tu model itu. Walaupun orang tadi berjaga-jaga tidak tidur, tapi mereka tidak melihat Nabi keluar. Ah, sejarah-sejarah mode ko, Pak, ndak banyak dibaco urang lai. Kalau kito kaikkan, Bapak-bapak, jo kemerdekaan nagari awak, agresi nan kaduo, Bulando ka mambonciang baliak jo sekutu melucuti senjata Jepang. Bulando ko lah diusia dek Japang mulainyo mah, Pak. Ndak ado di Indonesia ko lai. Tapi Japang ko dek keterlaluan kejamnyo di Perang Dunia Kedua, Allah mengizinkan dunia menjatuhkan bom atom di dua kota. Pertama di Hiroshima, kedua di Nagasaki. Perbandingan kekejaman Jepang tu, Pak, ndak manga-manga jo Bulando. Bulando nyo jajah 380 tahun, Pak. Iya kan? Nyo bangun jalan kereta api ke, walaupun itu kepentingannyo. Ado awak lah banyak dimatian jalan kereta api nan jaman Bulando ko baliak. Sehinggo oto macet. Kalau ado jo kereta api ko, Pak, ndak macet ko. Kereta api tu jalannyo khusus. Ah, dek urang awak bamatian. Ah, iyolah, bia, Pak, ambo kalau ka pai bakutubah Jumaik ka Bukittinggi, ah, tu parak siang kalam lah barangkek. Kalau kua 9 pai kua 8, Pak, ndak jadi Jumaik. Macet. Ah, kok ado kereta api, Pak. Ndak ado kereta api tu macet, Pak. Ado urang awak bamatian. Eh, tapi oto ko mambuek macet. Ba mangko macet? Ja, oto ko kredit. Murah mandapekannyo. Iya kan? Ah, macet jalan. Ah, di Balando ado, dari Solok ka Sijunjuang ado jalan kereta api tu. Iya kan? Kalau apak pai ka Padang, ado banda aia untuak ka pabrik Indaruang, lah itam tembok tu kini. Tu ndak pernah runtuah, Pak. Itu Bulando mambuek. Ba konstruksinyo dinyo tu. Di awak tiok sabanta taban jalan. Nan bangunan urang awak nan lah merdeka ko. Ah, di ma salahnyo ko lah? Ah, salahnyo bia Allah se nan tahu. Sabab, Bapak-bapak, kalau kito caliak ya, dana ko, Pak, samo jo batu es kalua di pabrik. Apak pailah ka pabrik batu es, tutuh batu es tu, Pak, sagi ampek, iya kan? Utuh. Atu dinaikan ka ateh oto, ado nan ka dibawo ka sinan, ado dibawo nan ka sinan. Ah, tibo di tampeknyo lah balubang di tangah, dimakan angin. Angin ko lah nan mamakan dana tu. Sia tu? Ndak jaleh doh, Pak. Nan jaleh samo jo batu es dimakan angin, segi ampek, utuh, tibo di tampek, lah balubang di tangah. Ah, kalau ado apak nan mangarajoan itu salamo jadi pajabat, ah, tobatlah. Tu tagak di TV, ah, mintak maaf ka rakyat banyak ko. Ambo yo ado maliang tahun sakitu aja. Ya kan? Ah, mintak maaf. Kaum muslimin, Japang 3,5 tahun, Bulando 350 tahun. Tapi ma nan marasai urang awak dijajah Japang? Marasai dijajah Japang, Pak. Ado na urang bapitih maso Japang tu, kecek urang tuo-tuo, nan ka dibali ndak ado. Bareh masuak lauik, gulo masuak lauik. Di Japang. Ado. Pitih ado, nan ka dibali ndak ado. Sahinggo urang makan gaduang ciliang. Gaduang ciliang tu tunggua taleh, Pak. Ndak tantu lidah gata dek urang tu, ndak ado nan ka dimakan. Ah, sekarang sudah 77 tahun kita merdeka. Ah, masuak agresi Bulando nan kaduo, siapa ketika itu seorang jenderal yang taat, yang hafal Al-Quran, kata orang 17 juz? Itulah beliau Jenderal Sudirman. Dengan paru-parunyo nan lah habih sabalah, mamimpin tantara untuak mausia Bulando nan mambonciang lo jo sekutu baliak tahun 48. Alun jo tahu awak lai tu doh, Pak. Urang nan lahia tahun 48 kok ado hadir di musajik ko kini ko, ah. Itu nyo baru lahia baru. Jadi kito nan kini ko, agresi Japang, agresi Belando, agresi kaduo, ndak ciek jo awak nan tahu ko. Kalau ado Pak mangecek tahu baduto tu mah. Tapi sejarahnyo bisa kito baco. Ambo tanyoan ka urang gaek-gaek, baa maso Japang tu. Urang mati, ndak ado kain putiah untuak pangapan ni doh, Pak. Jo dikapani, jo lapiak pandan. Lah dikanyambani kuciang lo tu. Nah. Salah satu nan ambo salin dari urang gaek-gaek, yo. Kok dibilang dikaji-kaji, dikaji maso nan talampau samaso tahun 40, iyo di 42. Sekutu parang jo Japang, Japang masuak Bulando kalah, kalah Bulando kulik putiah, Japang babuek sakandaknyo. Alim ulama nyo bunuahi, cadiak jo pandai nyo ilangkan, kayu di rimbo batilanjang, kulik diambiak ka pakaian, tarok namonyo maso itu. Bapakaian tarok urang, Pak. Kini di ma se jalan, ado simpang, ado kadai, ado urang manjua baju. Iya kan? Ha. Jadi, nagari kito lah merdeka ko, Pak. Kito syukurilah. Jenderal Sudirman dulu jenderalnyo, tingga paru-parunyo sabalah. Ha. Ko banyak jenderal di dunia kini, ndak di nagari awak ko doh, hanyo jadi agen togel. Iya kan? Tukang backing urang manjua sabu-sabu. Tapi di nagari awak ndak ado tu doh di dunia. Iya kan? Ini, bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi, orang banyak tidak mensyukuri nikmat kemerdekaan. Wakatu Isya lah masuak, kok lai ndak mati ambo, kito sambuang pagi, yo. Ha, kini nan ma nan lah lapeh uduak, bauduak lah baliak, jan sambayang se ndak bauduak tu. Urang yo ndak tahu doh, tapi Allah tahu. Ya kan? Billahi taufik wal hidayah. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.